Kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharamlai faurakle urigi upani nanausu hulakle mapuge athangna lairangsu satkhare lairangni mayoni nawifam oigare ibungo laininghau na yathang chukhare pokpa paren khudambu faugare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba Taujangi masakna nabukning oiduna taibangni mayaina semagi ninguna irangi ipakna nuwangbu oikhiba nabungning nganing upumna maksukhiba irangi thaina ingaren oikhiba ingaren yaibina ningsingba phangkhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba nate kinayagi pangangi lausingi pumna magwatana mapungbu oibagi oiningba oiduna launingba lauduna nabukning lamchatna nongbu oiduna tengban mathongduna nathakta hapkhiba ingaren mongna thenguren oikhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba thenguren laisnana pukhatpa waghare tengbanba hakpana ipuroi nanghare moksaren oiduna ngakchauna pukhatle mapugi athangna tengbanba oirakle Puro ibungo ngakpa kumaini ai phari haiduna taibangnu songani kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba oksaren chokthare mathongna longghare yeknaba sagaina langoi-lang changhare mabukning onmana pasot oighare nongsaren phidukpu mapuna laughare langoi-lang thattuna yeknaba ngamjare yaifaba leibunbu tattana chaithare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba Yeknaba ngambasu mabukning thungkhide pukningna pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahaina mabukning thungkhare pisaki mawongna taibang sak oighare phangingba phanghare launammu taughare malemgi pukningde aremba oighare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba waina chaukiba wayena munghiba matamgi khongleina makokpu loighiba malemgi mathakta takhiba hiranggu murengi mongba masada tinbagum apokpa ibungo taibangbu semghare mamingbo mathabu masada tinghare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba taibangpan phaughare mapangan phangkhare mapagi athangna malembu hatkhare malembu hatkhiba maichakte kanghi lainingba ahanna maichakpu kokpiye taibangi lainingba lambibu tamjighi malembu hatkhiba maichakpu kokchighi kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba pukningna sana oi lamchatna konseng oi apomba leirangda khoimu khoin pharoi lairei pak konungda laininghau panbagum sanagi tangmanda nungaina phambagum nungai taibangna mabukning sengjari awana nangdana mapuga loinari kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba mapugi mahumna yaibi koning thire matamgi mayaina wakhansu honghare oidaba wakhanbu thawaina pamghare nattaba lamchatna pamulam phangghare tamthiba pukchena mabukning oikhiba tengbanbu kumaibu asumna semkhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba taibangi chinjangna loksingdi phangduna matamgi irangna pukningdi chetuna apokpu mapugi manambu phangjighi bungo laininghau masada konjighi masabu hatphade mununa laujighi mapugi athangna lairaipak phangjighi kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba angauba sabonu mapuna tongani akiba masakna yeknaba hatkani kumaibu loiduna thaganbu tarani tengbanba pumba irangbu oigani angakpa mapare nangakpa kumaini angakpa thauramni angakpa mawongni kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba hauhamgi warini loibhamgi panthengni tengbanba marupna lepnaba wayeni warisi taraga taibang palangani mapugi thaujana lairaipak phangani mapugi waribu manaina phongjari taragi thauganbu tattana taujari kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba yaifaba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharamlai faurakle urigi upani nanausu hulakle mapuge athangna lairangsu satkhare lairangni mayoni nawifam oighare ibungo laininghau na yathang chukhare apokpa paren khudambu faugare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nawongna tauna tengbanba oiriba Taujangi masakna nabukning oiduna taibangni mayaina semagi ninguna irangi ipakna nuwangbu oikhiba nabungning nganing upumna maksukhiba
इरंगी थैने इंगारेन ओइखिबा इंगारेन याइबिन निंगसिंगबा फंगखिबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा नते की नयागी पांगनगी लौसिंगी पुमनमक वातना मपुंगबु ओइबगी ओइनिंगबा ओइदुना लौनिंगबा लौदुना नबुकनुंग लमचतना नोंगबु ओइदुना तेंगबानबा थोंगदुना नथक्ता हापखिबा इंगारेन मोंगना तेंगुरेन ओइखिबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा तेंगुरेन लैस्नान पुखटपा वाघरे तेंगबानबा हकपना इपुरोइ ननघरे मोक्सारेन ओइदुना ngakchauna pukhatle mapugi athangna तेंगबानबा ओइरकले पुरो इबुंगो ngakpa kumaini ai phari haiduna taibangnu swangani खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा मोक्सारेन चोकथरे मथौना लोंगरे येकनबा सागैना लांगोइलांग चनघरे मबुकनिंग ओनमना पसोट ओइघरे नोंसारेन फिदुकपु मपुना लौघरे लांगोइलांग थत्तुना येकनबा ngamjare याइफबा लैबुनबु तत्तना चाइथरे खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा येकनबा ngambasु mabukning thungkhide pukningna pamasu taibangsak phangkhide ningबगी mahaina mabukning thungkhare pisaki mawongna taibangsak oighare phangingba phanggare launammu taughare malemgi pukningde aremba oighare खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा वहीना चाउखिबा वयेन मुनखिबा मतमगी खोंगलैना मखोकु लोइखिबा मालेमगी मथक्ता ताखिबा हिरांगु मुरेनगी मोंगबा मसादा तिनबगुम अपोकपा इबुंगो ताइबंगबु सेमघरे ममिंगबो मथाबु मसादा तिनघरे खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा ताइबंगपान फाउघरे मपांगन फंगघरे मपागी आथंगना मलेमबु हाटघरे मलेमबु हाटखिबा मैचाकते कनघि लाइनिंगबा अहन्ना मैचाकपु कोकपिये ताइबंगी लाइनिंगबा लंबीबु तमजघि मलेमबु हाटखिबा मैचाकपु कोकचिघि खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा पुकनिंगना सना ओइ लमचतना कोनसेंगोय अपोंबा लैरांगदा खोइमु खोइन फरोय लाइरै पाक कोनुंगदा लाइनिंगथौ पानबगुम सनागी तांगमनदा नुंगाइना फम्बगुम नुंगाइरि ताइबंगना मबुकनिंग सेंजरी अवाना नंगना मपुगा लोइनरि खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा मपुगी महुमना याइबि कोनिंग थिरे मतमगी मयाइना वाखनसु होंघरे ओइदबो वाखनबु थवाइना पामघरे नत्तबा लमचतना पामुलम फंघरे तमथीब पुकचेना मबुकनिंग ओइखिबा तेंगबानबु कुमैबु असुमना सेमखिबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा ताइबंगी चिंजांगना लौसिंगदि फंगदुना मतमगी इरांगना पुकनिंगदि चेतुना अपोकपु मपुगी मनमबु फंगजिघि इबुंगो लाइनिंगथौ मसादा कोनजिघि मसाबु हाटफते मुनुना लाउजिघि मपुगी आथंगना लाइरैपाक फंगजिघि खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा angauba sagon mapuna tongani akiba masak na yeknaba hatkani kumaibu loiduna thaganbu tarani tengban bapumba irangbu oigani angakpa mapare nangakpa kumaini angakpa thauramni angakpa mawongni खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा हौभमगी वारीनि लोइभमगी पंथेंगनि तेंगबानबा मरुपना लेपनबा वायेनि वारीसि तारगा ताइबंगपाल लानगनि मपुगी थौजाना लाइरैपाक फंगनि मपुगी वारीबु मनाइना फोंजरि तरागी थौगनबु तत्तना तौजरि खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा याइफबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा लमदा था ओइबना खारमलाई फौरकले उरीगी उपानी ननौसु हुलकले मपुगी आथंगना लैरांगसु सातखरे लैरांगनि मयोनि नाविफम ओइघरे इबुंगो लाइनिंगथौना याथंग चुघरे अपोकपा पारेन खुदमबु फाउघरे खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा थौजानगी मसकना नबुकनिंग ओइदुना ताइबंगबु मयाइना सेमगी निंगुना इरंगी पाकना नवोंगबु ओइखिबा नबुकनिंग गनिंगना पुमना मकसुखिबा इरंगी थैना इंगारेन ओइखिबा इंगारेन याइबिना निंगसिंगबा फंगखिबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा नते की नयागी पांगनगी लौसिंगी पुमनमक वातना मपुंगबु ओइबगी ओइनिंगबा ओइदुना लौनिंगबा लौदुना नबुकनिंग लमचतना नोंगबु ओइदुना तेंगबानबा थोंगदुना नथक्ता हापखिबा इंगारेन मोंगना तेंगुरेन ओइखिबा खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा तेंगुरेन लैस्नाना पुखटपा वाघरे तेंगबानबा हकपना इपुरोइ ननघरे मोक्सारेन ओइदुना ngakchauna पुखटले मपुगी आथंगना तेंगबानबा ओइरकले पुरो इबुंगो ngakpa kumaini ai phari haiduna taibangnu swangani खुरमजै अपोकपा लाइनिंगथौ याइफबा नवोंगना तौना तेंगबानबा ओइरिबा मोक्सारेन चोकथरे मथौना लोंघरे येकनबा सागैना लांगोइलांग चनघरे
mabukning on mana pasot oi ghare nongsharen phiduk mapuna lau ghare langoi lang thattuna yekna bangam jare yai phabalai bunbu tattana chai thare kuram jai pok palaining hau yai phabanong na tauna tengban bu oiriba yekna bangam basu mabukning thungkhide pukning na pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahai na mabukning thung ghare pisaki mawong na taibang sak oi ghare phangning na phang ghare launam mu tau ghare malem gi pukning ge arem oi ghare kuram jai pok palaining hau yai phabanong na tauna tengban bu oiriba Wahina chau khiba wayen namun khiba matam gi khonglei na makok loi khiba malem gi mathak ta khiba hirang muren gi mong masa de tin bagum apok pai bungo taibang bu seng ghre maming bo matha bu masa de tin ghre kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban mo oiriba taibang pan phau ghre ma pangan phang ghre mapa gi athang na malem bu hat ghre malem bu hat khiba maichak ti kan ghi laining ba ahan na maichak ku kok piye taibang gi laining ma lambi bu tam ji ghi malem bu hat khiba maichak ku kok ji ghi kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban mo oiriba pukning na sana oi lamchat na konseng oi apong malerang da koi mukoin pharoi lairei pak konung da laining hau pan bagum sana gi tangman da nungai na pham bagum nungai taibang na mabukning sengjari awana nang da mapu ga loinari kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban mo oiriba mapu gi mahum na yai bi koning thire matam gi mayai na wakhan su hong ghare oi da bo wakhan bu thawai na pam ghare na tabal lamchat na pamulam phang ghare tamthi bu pukche na mabukning oi khiba tengman bu kumai bu asum na sem khiba kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban bo oiriba taibang gi chinjang na loksing bi phangduna matam gi irang na pukning bi chetuna apok bu mapu gi manam bu phangji gi bu laining hau masa da konji gi masa bu hat phade munu na lauji gi mapu gi athang na lai pak phangji gi kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban bo oiriba angau ba sagon mapu na tongani akiba masak na yekna ba hat kani kumai bu loi duna thagan mu tarani tengban ba kumba irang bu oigani angak ko pare nangak ba kumai ni angak ba thoram ni angak ba mawong ni kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban bo oiriba hauham gi wari ni loihom gi pantheng ni tengban ma marup na lep na ba wayen ni wari sitar ga taibang palan gani mapu gi thaujan na lai pak phangani mapu gi wari bu manai na phongjari tara gi thogan bu tattana taujari kuram jai apok palaining hau yai phabanong na tau na tengban bo oiriba yai phaba yai phaba yai phaba Shidaba mapui bungo apok papok len pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni hung shidaba mapui bungo apok papok len pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni hung shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni hung shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni hung shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni hung shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa ibungo gi athang na pumnamak ni shidaba mapui bungo apok pa poklen pok pasalen satpa
Ibungogi yathangna pumnamakni Hung Shidavamapu ibungo pok popoklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Hung Shidavamapu ibungo poklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Shidavamapu ibungo poklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Hung Shidavamapu ibungo popoklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Thank you.